Baracağımız bugün? Sen bilmeysiñ? Bilem. Qanda? Mezarlığına. Biz baracağımız Frenk mezar degen yerge. Sen bilesiñ nedir? E, bilem. Nedir? Nu, iz Monstrı na kanikulah anda edi Frenk. Ne, Frenk anda? Demek, onıñ mezarlığına baracağımız, e? Ya. Doğru, doğru. Şest kilometrov v odnu storonu, do Frenk Mezera mı doydem, tam posidim, çay, kofe popyem, poobşçayemsâ i obratno. Средневековый город Салхат был городом многонациональным, многоконфессиональным, да, и здесь много различных народов селилось, в том числе и армянское население. Армянское население в Крыму вообще появляется где-то в 9-10 веке. Сюда они переселяются со своей, со своей родины по разным причинам. Например, там и турецкое влияние на них оказывало, или еще какими-то катаклизмов, например, землетрясения в середине 14 века. Здесь ими было построен такой вот комплекс. 1358 год, да, вот на нашем стенде дата указана. Это дата постройки церкви, которая является главным центральным, центральным сооружением этого комплекса. Сам комплекс называется Сурбхач, что в переводе с армянского означает «святой крест». Главная, главная святыня вообще в таких комплексах и в, в храмах у армян – это хачкары, каменные кресты. Вот они, в принципе, здесь вот стоят. Эта святыня, она позже была увезена отсюда в другой российский город, который также был основан старокрымскими армянами. Армяне переселяются на территорию нынешнего города Ростов-на-Дону. И именно этот город был основан старокрымскими армянами, он назывался тогда Нахичевань-на-Дону. А сам наш комплекс монастыря Сурбхач состоит из нескольких зданий. Здания были построены в разное время. Как я уже сказал, самая древняя постройка это церковь, она называется Сурб-Ншан. Нишан тоже, да? Что-то на татарское какое-то похоже. В переводе святой, святое знамение. Ну, в татарском языке тоже это же значение, да, принимает слово? Нишан. А, так, постройки в разное время строились. Тут в комплексе у нас есть кельи, это жилище монахов, трапезная, гостиница. Ну и на территории монастыря были сады, фонтаны, все благоустроено, благородно. В советские времена здесь находился лагерь, пионерский лагерь. Собственно, обычная практика да, для того времени. Какие-то культовые храмовые сооружения переоборудовались в светские какие-то учреждения. Но на сегодняшний день это достаточно популярное место. Храм функционирует. Здесь живут монахи, круглогодично сюда паломничество, сегодня вон видите сколько туристов. И объект относится к памятникам национального значения. Baqıñız, töpesini köresiñ? Neme, Han Özbek camisine bardıñızmı? Barğan olsañız, kirişte, mına, Altın Ordu üslübi. Odan soñ, baqıñız, temiz musulman üslübi. Mına bu servi terekleri, o, neme, ayatnıñ temsilcisi, yani insan böyle yaşay, işte, topra, işte, tüpten töpege kete, doğrumı? Bülbül ise insannı belirte. Yani biz bu ömürde quş kibimiz, kelip qonamız ve bir vaqıt keçe biz uçıp ketemiz bu ayattan. Nayse, mına bu oyuqlarğa işte neme, aqçı qoya ediler, nemeler içün, yolcular içün. Öyle bir şey. Mına bu da qoşulğan, körüne. Köresiñ, atta qarçığasınıñ nesi başqa, taşları başqa. Mına, körüne de onıñ qoşulğanı. Balaban bir haç qoşqanlar. Bu bizim asabalığımız, hristianlarıñqı degil. Temiz Altın Ordu üslübi bu. Ana öyle. Bunı, bunı köstermez istedim da. Temiz musulman yani mına bu nemeleri, timsalleri. Simvolı musulmanskiy, hristianlarda öyle şey yoq. Bu daa Osmanlı devletinde de öyle şeylerni kördim men, olarnıñ çeşmelerinde, mına Türkiyege barğanda, olarda da böyle şeyler bar. Mına bütün kemerler, bütün pencereçikler, ana şu Özbek han camisinen bir, baqsañız, pek oşay bir-birine. Olar bir devirde yasalğan şeyler. Özbek han camisi 1314, bu 1353. Frenk mezarı. Vapşe doğru, doğru aytsaq, frenk mezarı. Şu frenk sözü nasıl manasında? Frenk sözü yabancı, gâur manasında qullanıla bunda. Bu milletni ifade, bir milletni ifade etemi ya da? Bunda bu dağnıñ tepesinde tavrlarnıñ neleri bar edi, qabirleri. İşte olarğa frenk aytıla. E, olarğa frenk dedi. Onıñ içün frenk oldı. Yoq, bir şey añlamayıp baqasıñ. A, añladım, aha. Bir, bir boq añlamağan kibi baqasıñ, e. Bu, frenk qaldı, deyler. Meselâ, men qırımtatarca bir şey aytsam, o da añlamasa, men dedim, diycem, ne sen maña frenk kibi baqasıñ? Böyle manada, yani bir şey añlamağan. Franki, franklarnıñ millet, nesi, memleketleri de bar edi. Frank o bir tayfa da bir zamanlarda. Franklar kim o franklar? Mına musulmanlar, araplar Avropayı basqanda, tamam işte franklar olarnı toqtattılar da, Puatye degen bir şeerniñ yanında. Ve demek işte franklar olar ne, yevropeys manasında, Avropa adamı manasında qullanıla edi tilimizde evel-ezelden. Men belesem, işte, bu vaqialardan bir alâqası bar. R-nen başlağan nasıl sözler bar? Mına, roza sözü bar. Ne de, farsçadan bizge kele. Bizde oraza oldı. Roza, oraza oldı. Çünki bizge böyle daa qolay aytma, da, ecalarğa bölip-bölip. O-ra-za. Soñ başqa misal. Türkiyede eskiden, Vizantiya zamanından qalğan halqqa ne deyler? Rum deyler. Bizde urum deyler olarğa. İşte, aynı meseleden. Soñ rus, urus. Añlaysız, e? Mına böyle mantıqnen. Soñ, endi men Vorunlı dostum, onen bir video çıqaramız da. Videomıznıñ içinde bir, böyle bir söz çıqa. Yel. Nu, yel sözüni bilesiz işte. Soñ, sorayım, sen şiveñde yelge ne aytasız? Uruscar. Urusca. Şaştım qaldım. Men sözni aytacağım, siz de aytacağız, qaysı tilden o bizim tilimizge keldi. Azırsızm? Azır. Birinci söz, anter. Anter, grek. Sen grekçe deysiñ, siz? Yunan, yunan. Nu, yunanca, e, añladıq. Doğru, grekçeden keldi. Bizantus. Ya neme? Anahtar. Anahtar. Men asıl bu söz bir yerden kelgenini de tüşünmez edim bir vaqıt. İşte, çoqusı öyle dey da. O, temiz bozğun, temiz tatarca. Yoq, o da grekçeden anahtari sözünden kele. Anteri, anahtari. Soñ, kestane, kaştan. Baqıñ, rusçada kaştan, tatarcada kestane. Oşay sözler? Kestane, kaştan. O da yunan. O da yunancadan. Yahşı, başqa bir söz. Çanaq. Çanaq sözü qaysı tilden keldi? Şarq Şarq tillerine tarafından, doğru. oşay. Aha. Farsiy deysiñ. Siz ne deysiz? Lekin bu Şaşarsız soñunda. Qıtay bir tili, o taraftan. Doğru, qıtayca. Çañ sözünden kele. Aha, nu oşay, Nu, çañ, e. çanaq, o da yaqarı, çañ. A çay sözüni bilesiñmi? Nu, çay o. Ne içün Dünyada eki söz bar, çay ve tiy. Tiy, aha. Tiy çünki nemelerden kele? İndiya taraflarından kelgen, Yoq, kelgen bir Qıtaynıñ seyahatçı. eki parçasından. Nu, Şimaliy seyahatçı. tarafından kelse, çay kelse, oña çay Onı dediler. aytam da, seyahatçı, bu taraftan, İndiya tarafından kelgen seyahatçı, Olar o te. bir, bir sözni Te, degen te. edi, te. Töpeden kelgen soyları, olar çay sözüni qullandı. Ça sözünden aslında. Ça. A tübden anda olarnıñ başqa bir şivesi bar. Başqa şivede o te. Ne arzı. Çibinler bezdirdi. Saçlarım yorğan, ey güzel oğlan, yanma. Ellerim sana yastıq, saçlarım yorğan, Ey güzel oğlan, yanıma dolan. Oğlannıñ anası Yürek yarası, oğlannıñ anası, yürek yarası, Yürek yarasına yoqtır devası, Ey güzel oğlan, yanıma dolan, Yürek yarasına yoqtır devası, Ey güzel oğlan, yanıma dolan. Gidersem de kelirim, Yosmam menim içün ağlama, Yosmam menim içün ağlama. Men bir kere Eskişehirde keze edim bir bazarda. Baqsam, anda apaylarnıñ ilvanlarını satalar da, quşaqlar. Bir beş-altı dane quşaq. Olarnıñ arasında, elbette ki, bir quşaqqa menim közlerim ilişe. Ne içün deseñiz, bizimkisine oşay. Bizim qırımtatar qadınlarımıznıñ quşağına oşay. Men deyim, vay, ulân, deyim, bu Qırımdan keldimi bu? O maña böyle baqa, lıp-lıp böyle közlerini. Yoq, dey, bu Trabzondan geliyor, dey. Men de şaştım, deyim, vay, işte Trapazannıñ ne ilvanları bizge oşay. İşte ondan başladı menim araştırmam. İşte Vizantiyanı parçalanğan soñ, Qırımdaki topraqlar Trapazanğa keçe ve bizim bağımız başlay da, Qırımdan anda, Qırımdan anda, işte böyle, da? Alış-veriş. Alış-veriş başlay. Ondan da ğayrı, yalıboylularımıznıñ tili, şivesi, Trapazan şivesine pek oşay. Qana. A von кто вот к вам ходил с нами, вон видите, вон там такой торчит. Баш пармак. Вон там он большой палец. А вот за ним Аюдаг видно. Да, вон Аюдаг. Bu dereniñ adı ne, Enver ağa? Güzel sual. Aytıp olamaycam, çestno govorâ, bilmeyim. Общий foto yapayıqmı? Buña yaqınca. Biz endi yaqınlaşamız Frenk Mezer degen yerge. Enver ağamız dedi az qaldı. Baqsañ bu güzellikke, maşallah. Yazıq ki, YouTube'nı yaqın vaqıtta qapatacaqlar ğaliba. Amma kanalımız bar. Kanalımıznıñ adı Yur. Kim daa abune olmadı, yazılmadı, tamam vaqıt şimdi. O qısmet etse, men de bir ilân yaparım. Вот этот монастырь Суп Степанос, вот Кранжих там остается, в той стороне. Мы вот пошли направо, а он левее остается. Этот монастырь э, стоял на дороге, на старой дороге, которая соединяла Судак и Старый Крым. Видимо, за, как дорога запустела, так и запустил Нет, монастырь. Или версии, что из-за землетрясения его покинули. Или сель сошел. Ну да, много всяких предположений у людей. Ну. Привалиться, да? Есть желание привалиться? Давайте привалим. Или как? Для... Давай 5 минут посидим. Bir, eki, üç. Eki çeşme yan yana, suv içtim qana qana. Seni doğurğan ana, olsun maña qaynana. Sallasana, sallasana yavluğıñı, bir mektüple bildirsene savlığıñı. Sallasana, sallasana yavluğıñı, Bir mektüple bildirsene savlığıñı. Bir Daldan eki elma, birin al, birin alma. Men seni çoq severim, tez ol peşimden qalma. Sallasana, sallasana yavluğıñı, bir mektüple bildirsene savlığıñı. Sallasana, sallasana yavluğıñı, bir mektüple bildirsene savlığıñı. Bir dalda Eki kiraz, biri al, biri beyaz. Men seni çoq severim, maña. üslübi şas. Çak Norris. Pıçaq Norris. Pıçaq Norris. Pıçaq Norris. Yaş kelin rolünde Enver bey. Daa ne yapayıq endi? Kelinler istemey. Ne qadar, e? Beli ne qadar. Yeter. Sütsiz qave, kelinsiz toy. Da. Öyle var, öyle laf var. Öylemi? Да. Поэтому его туда добавляют примеси специально, чтобы запах чувствовать. Чтоб пах вонючими Да, этими. Тухлыми Нет, ну- яйцами. Olur, öyle şeyler de oluyor. Что думаешь? Kimseniñ közü tiymesin, tfu-tfu-tfu. Tabaqnı kimse almadı. Вот надо, Складной вот надо знаешь, уже такой? табақ тоже брать с собой, мне кажется, в поход. Не, знаешь, такие столики же бывают. К- э, Неме. У-у-у. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bed sheet smells like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Whoa, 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 hey. I'm in love with your body. Whoa, whoa, hey. I'm in love with the shape of you. Dohtur imanım, dohtur dohtur civanım. Ah neler isteyir canım, Ne istersen alayım, dohtur seniñ olayım. Kezintimiz soñuna yetti. Biz kene Surb Haç Kilse bar içinde. kilsesine qayttıq. Yur kanalına yazılıñız, layk basıñız ve telegram kanal Qırım toponimikası unutmañız. Lafnıñ qısqası, bugün vaqıtnı pek güzel keçirdik. İşte, balalarnen çoq kezdik, bayağı meraqlı şeylerni bildik. Bizge, işte, Qırım toponimika degen kanalnıñ saibi Enver bey çoq meraqlı şeylerni añlattı. Eger siz de böyle meraqlı şeylerni bilmek isteseñiz, oña yazılıñız. O er daim böyle kezintilerge davet ete. Ve menim kanalıma da yazılmağa unutmañız, Seyahat delisi! Beraber seyahat eteyik! Şu Qırımnıñ bağ-bağçası, bir tarafı bayırdır. Şu Qırımnıñ bağ-bağçası, bir tarafı bayırdır. Ağlamañız siz, tatarlar.